Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi washabihi ajma'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa bikum fid dharain amin. Furudul wudu'i sittatun. Al-awwalu an-niyatu, ats-tsani ghuslul wajhi. Al-wajhu tulan ma baina manabiti sya'rir ra'si ghaliban wa akhiril lahyain wa ardan ma bainal udhunain wal lahyani huma al-'azamani alladzani tanbutu 'alaihima al-asnanu sufla sumya wajhan li'anna bihi taqa'u al-muwajahatu wal ma'na anna tsaniya min furudil wudu'i ghuslul wajhi bashran wa syi'ran. Qala al-musannif, yang kedua daripada fardu wudu atau rukun wudu yaitu ghuslul wajhi, membasuh wajah. Yang pertama semalam rukun wudu adalah niat. Yang kedua adalah ghuslul wajhi, membasuh wajah. Al-wajhu tulan, yang ngaran muha waktu wudu ini nah. Al-wajhu tulan, jadi wajah itu ukuran panjangnya adalah ma baina manabiti sya'rir ra'si ghaliban, yang biasa tumbuh rambut misalnya di sini, nah berarti wudu mulai sini. Wa akhiril lahyain, nah dan sini sampai akhir lahyain, nah sini nah sini berarti lahyain ini tulang, nah lah. Wa ardan ma bainal udhunain, lebarnya nih antara dua telinga, nah lah. Wal lahyani huma, ngaran lahyannya ini bergerak, al-'azaman, dua tulang, alladzani tambutu alaihima al-asnanu sufla, tulang yang tumbuh di atasnya gigi bawah, berarti rahang ini nah habis di sini, nah jadi muha tuh habis sini. Sumya wajhan, ini dingarani wajah, kenapa? Li'anna bihi taqa'ul muwajahatu, karena dengan ini mulah berhadap-hadapan. Muwajah itu artinya berhadap-hadapan, jadi wajah ini artinya itu berhadap-hadapan. Wajah ya gasan menghadapi orang, wajah. Dari bahasa Arab wajah itu sama wajah. Gasan bahasa Arab wajah, bahasa Indonesianya wajah ya juga sama. Al-wajhu wal makna anna tsaniya min furudil wudu'i, yang kedua maksudnya adalah rukun kedua daripada fardu wudu. Rukun wudu kedua adalah ghuslul wajhi, membasuh muha, bishran, kulit, wa syi'ran, rambut. Jadi mau kulit basah, rambut basah. Syi'ar tuh kadang mesti rambut di kepala, sesengot, jabis, janggut gitu. Fayajibu isalul ma'i ila batini sya'ril khafifi wal kathib illa ma kasafa min lahyatir rajuli wa aridaihi fayakfi ghuslul zahirihi faqat. Nah, jadi pada dasarnya ketika membasuh wajah muha ini wajib menyampaikan banyu ke seberataan ke ininya, karena kulitnya karena juga, kecuali illa ma kasafa min lahyatir rajuli wa aridai, kecuali janggut yang tabal daripada lakian muka ini. Nah itu bang ya apa fayakfi ghuslu zahiri faqat, maka wajib membasuh luarnya aja, kada perlu sampai kulit yang tabal bener. Basuh muha, nah kene nah itu dah ya. Itu bila yang tabal, bilanya nang kada tabal kayak ini nih, kada tabal kelihatan warna kulit. Ya yang mari bilanya nang tabal tuh kada kelihatan warna kulit. Nah ini kan kada tabal, nah maka wajib kulitnya kena juga. Kulit tadi bishran. Wal kasib la tura
basyratuhu min majlis takhatub. Jadi yang ngarannya tabal itu bilanya bepandiran kita kada kelihatan warna kulitnya. Nah, itu ukuran tabal. Wal khafifu aksuhu. Nah, yang ngaran tipis lawannya. Berarti banyak kelihatan. Nah, ini kan kelihatan kulit. Nah, ini berarti tipis. Wa dhahirul lahyatil kathifah wajhu sya'ril a'la min at-tabaqatil ulya fama bainat tabaqat wa ma yali sadr batinun la yajibu ghusluhu. Intinya adalah tadi bilanya tabal, jabisnya tetap dilalukan banyu. Cuma kada sampai ke kulit, di luarnya aja. Cuma bila yang tipis yang kayak ini, nah kelihatan warna kulitnya, maka wajib disampaikan. Nah itu aja. Pokoknya bilanya muha wajib dibasuh. Tadi yang biasa tumbuh rambut sampai ini di bawah yang ini tadi. Nah di sini. Nah ini batas muha, membasuh muha. Bilanya kayak ini aja basuh muhanya nah. Kekanakan, nah sininya ada basah. Wa syu'urul wajhi asyrun. Rambut yang dimuhani 20 puting macam-macamnya. Apa aja nah? Bahasa Arabnya al-ghamam asy-sya'run nabitu 'alal jabhah. Bulu atau rambut yang tumbuh di atas dahi. Berarti nang di sini nah. Nah, kayak ini. Ini ngarannya ghamam. Ini bahasa Arabnya detail apa-apakah ada lengkap. Wal hajiban itu asy'aran annabitan ala a'lal ain. Nah ini alis nih bang, sama bilanya kita bepandiran kada kelihatan kulit alis kita ini ada yang tabal, ada biasa aja ada yang tipis. Bilanya kelihatan sampaikan berarti sini ke kulit. Tapi bilanya tabal mukanya aja berarti. Lalu ada wal khaddan itu asy-sya'rani nabitan alal khaddain sumya bismi mahallihima. Ini jabis cantong bang ya juga. Nah ini rambut di sini jabis khaddan ngarannya. Khad itu pipi. Nah jabis ini bahasa Arabnya khaddan. Lalu ada as-sibalan. Nah ini torofa asyarib, ujung sesengot. Sini nah. Ada ngarannya as-sibalan. Di kita ada lah ngarannya nih. Wal aridon ini huma al-munkhafidhan 'alal udhunaini ila zakan. Al-munkhafidhan 'alal uzunain. Berarti di sini nah. Al-aridhan ila zakan sini rongkongan. Wal izaron asy-sya'ran an-nabitan baina sadaq wal arid al-hadiyan lil uzunain. Sini kalau nah ini. Lalu wal ahdab al-arba'ah wa hiya asy'urun nabi ta'ala jufunil ainain. Nih, bulu mata. Lalu wal lihyah asy'arun nabi ala zakan. Nah sini lihyah. Yang ngaran lihyah itu ini yang tumbuh di sini. Wasyarib asy'arun nabi ala syufatil ulya. Sini sesengot. Wal anfaqah wa ya asy'arun nabit ala syafaqah sufla. Bahasa Indonesianya ada enggak? Nih. Ada bahasa Indonesia. Bahasa Indonesianya apa? Ada lah harus dengar. Nah bahasa Arabnya anfaqah. Nah. Bahasa Arab ini lengkap, itulah kenapa jadi bahasa Arab ini jadi bahasa Al-Qur'an. Ini ada ngarannya beratan. Lalu wan nafaqatan asy'arun nabit ala syafati sufla hawalai anfaqah. Salah, anfaqah itu di bibir bawah. Kalau nafaqatan
An-nafaqatan itu adalah asy'arun nabit, bulu yang tumbuh ala syufah, ala syafati sufla, bibir bawah, hawalai anfaqah. Di sini nah tinggi. Nah itu bulu. Jadi intinya yang bulu seberatan tadi wajib dibasuh. Nah kayak itu aja. Asalis ghuslul yadaini ma'al mirfaqin. Rukun yang ketiga adalah membasuh tangan, dua tangan sampai siku. Al yadani musanna yadin wal yadu lughatan min ru'usil asabi' ilal katif. Jadi yang ngaran tangan itu ngaran tangan sini sampai sini ngaran tangan. Nah, itu secara bahasa. Tapi wa syar'an huna, nah kalaunya dalam pembahasan wudu min ru'usil asabi' ila ma fawqal mirfaqaini, dari ujung jari sampai di atas siku. Nah, amun ngaran tangan di pikih ini dari sini ujung sini sampai atas sini. Nah, ini siku bernaik sedikit. Nah, itu ngaran tangan. Berarti ini enggak ada termasuk. Wa fi sariqah wa nahwiha min ru'usil asabi' ilal qu'ain. Tapi kalaunya dalam bab hukuman pencuri yang ngaran tangan ditatak itu sampai kok itu sampai sini. Jadi kada sampai sini. Nah, jadi lain ngaran tangan. Tangan itu syaratnya yad. Cuma yad itu kayak pegerang. Secara bahasa amun ngaran yad itu dari sini sampai sini. Tapi amun dalam bab wudu ngaran tangan itu dari sini sampai di atas siku. Amun dalam bab hukuman gasan pencuri ngaran tangan, nah nih. Kadang sampai sini ditatak ininya aja. Wal mirfaqan tasnyatu mirfaq bi kasril mim wa fathil fa waqsih wa huwa majmu'ul azamatil adud wa ibratiz zira'. Nah, ya ini mirfaq siku. Engsel. Wal makna anna salisa min furudil wudu'i ghuslul yadain wa ma 'alaihima min sya'rin wa sil'atin wa adhafira wa tajibu izalatu ma 'alaihima minal ha'ili. Jadi yang ngaran tangan tadi kan membasuh dua tangan ini dari sini sampai sini. Nah, membasuh dua tangan itu maksudnya yang batas tadi wajib dibasuh seberataan. Ada bulunya kah? Bulu tangan basuh juga. Wasil'ah, setelah ini ada daging lebihan. Jarinya ada 6 kah? Sini ada daging apa? Dibasuh juga. Wa dhafir, kuku. Dan wajibu izalatu ma'alaihima minal ha'ili. Jadi wajib memberasihi kalau ada yang menghalangi wudu. Misalnya apa? Misalnya ada cat sini. Nah, anak wudu wajib dihilangkan dulu catnya. Menghalangi banyu masuk. Qal wasakh al-mutarakim min ghairil araq in lam yata'azzar fasluhu. Fa in kana min araq aw muta'azzar fasluhu lam yadurra wa kadza la tadurru qashratud dummal wa in sahulat izalatuhu wa qal yadaini fi ma dzukir baqil a'dha. Intinya adalah tangan dari mulai sini sampai sini. Kalaunya ada benda apapun yang menghalangi wudu dibersihi dulu. Bekas tip ek, sisik iwak ini jarang banget jadi. Ini bekas cat. Nah, tuh dihilangkan loh, hukumnya wajib. Ar-rabi' mashu syai'in minar ra'si. Menyapu sebagian kepala. Nah, di antara anggota wudu, di antara furudul wudu itu yang satu-satunya disapu adalah kepala, lain dibasuh beda. Ar-ra'su ismun lima ra'sun wa'alan wa'ala wa huwa huna ma'rufun wal muradu bil masih wusulul balal
Yang ngarannya al-masah disapu itu adalah basah. Wusulul balal itu sampai basah. Yang ngaran disapu itu ya basah. Wal makna anna rabi'a min furudil wudu'i wusulul balau walau bi ghairi fi'li fa'ilin bi mashin aw ghuslin aw ghairihima ila syai'in min basyaratir ra'si aw sya'rihi bi syarti alla yakhruja an haddihi idza madda min jihati nuzulihi falau balla yaduhu wa wada'aha ala khirqatin ala ra'sihi fa wasala al balal ila ra'si ajzahu qala Ibnu Hajarin wa in lam yaqsid ar-ra'sa qala Ramli la budda min qasdi. Jadi yang penting kepala ini basah. Yang penting basah. Hanak disapu, hanak dibasuh. Mun dibasuh bang nyata benar basah dah. Kolar menyapu, anak selajur membasahi kepala. Nah di tanah atau nah akhirnya di kubuhnya. Atau gayung nah di kubuhnya kepala. Itu saja. Yang penting kepala basah. Bahkan kayak ini ada kain. Ada kain dibasahi sabukan kepala kalau bapak ini tangan basah sabukan kainnya basah lo yang sapu pakai tangan sapu kepala nah wajah ini nyapu kepala nih paling nyaman dah asal disapu. Nah kalau nang rambut panjang itu lain kepala rambut kan kepala tapi bila nyegesan menyapu kepala ya nang ini yang tumbuh rambut biasa. Nah bilanya rambutnya panjang kayak apa menyapu kepalanya bila rambut panjang yang disapu itu tetap kepala walaupun nang kana rambut. Jadi kayak ini apabila ada rambut yang di luar batas kepala itu kada terhitung kepala. Jadi rambutnya panjang sampai ke sini. Sekalinya pas menyapu kepala nah aja nyapu rambut itu kada sah. Kenapa? Yang disapunya rambut main kepala. Kita itu bang menyapu kepala kebetulan di kepala ada rambut ada masalah. Jadi yang rambut panjang si bahu yang disapu rambut di bahu nija nah tuh salah di luar batasan. Mbah bang ini yang di sini rambutnya tabal benar sini aja disapu salah tuh sah karena itu bagian dari kepala termasuk kepala. Itu bang punya rambut panjang ya nang lebihan di sini sapu kada karena lain kepala. Di mazhab Syafi'i menyapu sebagian kepala. Jadi sebagian tuh ada menggunakan 3 pokoknya nah ini aja nah dah cukup dah ngarannya sebagian. Lalu al-khamisu ghuslur rijlaini ma'al ka'bain huma al-azam. Jadi al-ka'ban itu huma al-azaman an-nati'an inda mifsalis sak wal qadam. Ka'ban ini ya buku lali mata kaki. Wal makna annal khamisa min furudil wudu'i ghuslu kulli rijlin membasuh setiap kaki ma'a ka'baiha wa syuquqiha. Mata kakinya juga termasuk dibasuh berarti naiki ke atas. Naikkan ke atas. Wa tajibu izalatu ma fi syuquqi min syam'in wa nahwihi in lam yasil lughurul lahm. Nah, apa ngarannya? Bilanya batis kita nih macam-macam itu maka wajib disampaikan banyu jarinya terlalu rapat kah? Nah, itu deh. Nah, di salat-salat. Bilanya yang jari batisnya apa ini jarang-jarang aja sunat anu kayak ini nih batis. Tapi bilanya batisnya rapat, amun kada dibuka kayak ininya kada masuk banyu. Nah, itu maka wajib dianu kayak ini. Nah, itu untuk kaki. Jadi yang ngaran kaki tadi adalah apa ngaran sing ada padakan mangla batis. Cuma yang jelas batisnya itu mata kaki. Nah, ini di bab pencurian ya juga. Jadi belanja orang mencuntan nih, ini memang ada batasnya bang. Ada syarat tertentu berlaku. Orang maling sandal kada masuk. Kecuali sandalnya harga 5 juta. Punya sandal biasa 10.000, 20.000. Ada maling, nah itu kada masuk.
tatak tangan bapak nggak apa takzir aja. Takzir itu kan hukuman anu aja, peringatan. Kadang-kadang ngalih bilanya sampai hitungannya ada madakan 1/4 gram emas gitu. Bilanya sampai hitungannya wajib ditatak tangan. Nah, lalu juga kejadiannya ini yang boleh tatak tangan apabila barangnya itu sudah disimpani bujur-bujur lalu hilang lalu tertangkap malingnya. Nah itu yang kalau berlaku. Cuma bilanya kendaraan anak di muka rumah kuncinya bergantungan STNK-nya di dalam jok, nah hilang itu kada masuk hitungan. Kenapa? Karena lalai. Ini yang sudah disimpan di Baimat ada nama bawa ini ketahuan ya itu dia tatak tangan. Jadi tatak tangan itu ini nyaman benar juga nih tatak nih. Kadang kali jakanya di Arab kayaknya sudah tapi ada lagi bang yang berubah ada Arabnya ini. Jadi misalnya tatak tangan sebelah kiri mencontannya ada petan tatak sini ini kayak ada minyaknya kayak itu ini bertatak tuh ada bapak diculuk kok ada apa ada yang pendarahan habis darah ada tatak langsung kayak diculuk ini sebuteng nih bilanya masih mencuntannya silang batis sebelah kiri makanya batas wudu batis tuh jelas. Batis itu kan dari sini sampai pangkal paha itu batis secara umum. Cuma menyegasan wudu ya sampai mata kaki itu aja. Anu pang mencuri sampai kurang lebih situ juga. Ini cuntan sudah. Masih aja lagi mencuntan, hanya tangan kiri. Nah, masih aja lagi mencuntan, batis kanan belum. Mencuntan lagi meliwar benar. Cuma itu batasannya. Jadilah amun kita pikir-pikir nih hukum Islam yang kan hukum Islam perdata di Indonesia ini berjalan dah untuk perdata. Perdata tuh kan kayak kasus surat menyurat, masalah dokumen. Nah, pada kita tuh beres dah. Nah, maksudnya sudah diatur masalah perdata. Masalah tanah atau masalah ekonomi, nah itu diatur aman dah. Nah, belum ini yang KUHP hukum pidana. Cuma lah hukum pidana ini berlaku kayak itu. Ini kata biunya terbuang duit. Membunuh, mati habis deh kisahnya. Anu bang bilanya ahli waris mampuni kemungkinan dua. Satu mampuni tapi bayar diat, pembunuhnya ini bayar diat. Misalnya dia membunuh nang abah ini tulang punggung keluarga, maka si pembunuh ujar yang keluarganya diampuni aja tapi bayar diat. Nah berapa diatnya? 1 miliar. Nah wajib sih membunuh ini bayar 1 miliar dendanya. Habis deh kisahnya dah habis. Makanya sekali gawe aja habis dah ada lagi. Atau pilihan yang ketiga ujar yang di keluarga korban nih biar aja gini diampuni aja. Nah habis deh kisahnya. Kalau ini pulang-pulang jar membunuh bahasa pulang kan. Cuma kayak itu tak. Itu makanya yang rancak TKI udah kita dulu tuh bayar diat hutang anak bayar diat karena berarti keputusannya oleh keluarga diampuni aja cuma keluarga hendak duitnya. Nah itu bilanya nang selingkuh bang. Nah selingkuhnya dilihat jadi selingkuh itu adalah bahasa kada jelas amun selingkuh soalnya bebini dua, nah itu lain. Yang masuk dalam kategori hukum ini adalah zina yang tidak ada ikatan apa-apa. Namun bahasa di sinetron wadah kita bebini dua dihitung selingkuh, lain tuh. Jadi bilanya hukum ini yang sudah kawin apa ngarannya nih, lalu berzina dengan perempuan lain, nah itu hukumannya dirajam. Dirajam ini nyaman juga kadang alih juga rumusannya dikubur hidup-hidup di tengah orang banyak ditawak sampai mati. Udah mati di selenggaraan jenazah kubur dah habis deh kisahnya. Bilanya nang belum kawin hukumannya dicambuk 100 kali lalu diasingkan setahun. Habis deh kisahnya. Nah, kalau yang ini yang belum kawin lalu berzina dicambuk 100 kali loh, itu diasingkan setahun dah itu kadang alih rumusnya.
asal saksi keterangan itu jelas. Bilanya kada jelas kada jadi habis kisahnya. Zina ini termasuk ketat, jadi kemungkinan ketahuan itu dua. Yang pertama pengakuan si pelaku, bilanya mengaku takuni bujur-bujur mabuk kada, hendak orang gawian kada juga dasar bujurannya serius, nah maka diberlakukan. Atau yang kedua ini ngalih ada saksinya itu berempat lalakian berempatnya adil berataan. Adil itu artinya orangnya soleh, kada fasik. Sama menukar itu sama, dianggap berzina aja kan, berzina itu aja. Jadi masalah nukar kah suka sama suka kah itu terpaksa pemerkosaan itu lain lagi kisahnya. Cuma ya itu amunnya diberlakukan lah, berlakukan cuma kita ada bang. Jadi bilanya yang tertangkap basah itu syaratnya nih berat harus sempat ikong yang melihat lelakian berataan adil orangnya. Adil itu artinya tidak melakukan dosa besar. Bahasa nyamannya, bahasa kampungnya nyamannya penyembahyang, nah itu. Lalu apalagi melihatnya itu jamnya harus sama berempat nih. Berarti berempat nih dasar berada di tempat yang sama, melihatnya sama, tempat jamnya sama, tempatnya sama. Ada kemungkinan bayin-bayan kayak itu. Lalu apalagi melihatnya tuh harus jelas kayak memasukkan benang dalam jarum. Harus jelas kayak itu. Bilanya remang-remang kadap, nah itu belum lagi ngalih melaksanakannya. Yang zaman Nabi itu pernah ketahuannya ikrar, mengaku Nabi ulun berzina, itu dihukum. Jadi pernah ada kasus nang laki ini belapor lawan Nabi ya bini ulun selingkuh dalam arti dasar berzina gitu, lawan laki yang lain. Jar Nabi ikam harus mendatangkan 4 ikong saksi. Maulah Nabi jar ulunnya melihat langsung ulun dah melihat langsung sorangan itu nah nang laki melihat langsung. Jar Nabi mau kada ada saksinya ikam dicampuk tapi ulun melihat langsung Nabi aja dasar kada ada apa-apa lagi. Lalu kada lawas turun ayat li'an ini di Indonesia itu nggak ada tahu hukumnya. Nah ayat li'an itu adalah sumpah. Jadi apa ngarannya nih itu adalah bab li'an ini adalah bab bila itu diucapkan cerai selama-lamanya sampai ke akhirat. Beda lawan cerai biasa. Cerai biasa itu kan nggak ini lah talak 1, 2, 3 lalu misalnya kawin lawan orang tuh cerai kau bubulikan pulang. Amun li'an ini sampai hari kiamat kada kau lagi bubulikan karena li'an ini prosesnya. Jadi misalnya nang laki terdapat si istri itu berzina lalu nya melapor langsung diadap. Lalu misalnya yang bininya kada mengaku, nang laki ini tetap menarusakan dasarnya melihat mata kepala seorang itu langsung disidangkan. Sidangnya ini kada main-main di masjid di tengah orang banyak, dan lakinya itu berucap bilanya aku berdusta aku dapat laknat Tuhan, dapat laknat Allah Ta'ala. Yang bini kayak itu juga nah dalam kasus yang Nabi tadi nang lakiannya li'an, nang bini menyahuti li'an juga nah itu. Cuma mbah li'an habis dah kisahnya itu. Nah itu dipisah, yang berdua tadi dipisah. Nah cuma di masa-masa berikutnya ketahuan bebinannya tuh yang apa ibaratnya serong gitu. Tapi kenapa jar kada dihukum? Karena di hukum zina itu syarat ketentuan berlaku, harus ada pengakuan dan ada saksi. Bilanya kada kaya itu kada kawa. Jadi kada yang sedikit ini jar berzina hukum kada, syarat ketentuan berlaku.
sama kayak pembunuh atau maling tadi, harus ada saksinya. Kadang kau barang aja sedikit langsung ada, jadi harus ada buktinya. Walaupun orang sekampungan tahu sudah nih itu nya orang sekampungan tahunya tuh berzina, tapi kada ada saksinya, kada kawa diberlakukan hukum zina. Misalnya ada seikong melapor itu berzina aja, tapi nya kada kawa mendatangkan 4 ikong saksi, bahkan inya kan kada tahu juga kan. Itu kayak Pak nang melaporkan tadi dapat hukuman qadzaf. Qadzaf itu menuduh orang berzina walaupun bujur, cuma itu dianggap sebagai qadzaf, menuduh berzina. Hukumannya berapa? 80 kali cambuk. Nah, nya kadang alih hukum Islam itu rumusnya kadang alih ujurannya, menerapkannya alih. Nah, jadi batas-batas tadi itulah batas-batas tadi sampai apa ngarannya nih? Sampai tadi mata kaki. Lalu al-mashu 'alal khuffain. Nah, wa yajuzu mashu syai'in min zahiri 'alal khuff badalan min ghuslir rijlaini lil muqimi yauman walailatan walil musafiri salah satu ayam bilayaliha bisyarti ayal basa ala taharatin kamilatin wa yakuna qawiyan yumkinu mutaba'at al-masyi bihi lil hajati wa yakuna mani'an li nufudil mai min kharaj law subba alaih wa yakuna tahiran wa yakuna satiran li mahallil ghasli min ghairi a'lahu amma minhu falushtarata wa alla yahsula li labisihi hadatsun akbar wa alla yazhara syai'un min mahallil fardi wa la tanhallul ura wa in lam yazhar syai'un min mahallil fardi. Dalam pembahasan wudu ini ada artinya mashul khuffain. Yaudah kita kayaknya nih kadeda Bang. Jadi khuf itu bentuknya kayak kaos batis, tapi itu sepatu, makanya sepatu khuf kayak sepatu kulit. Nah, bentuknya tuh padahal mirip-mirip tuh kayak kaos batis Bang itu, tapi itu ya sepatu kulit berijing Bang, ada apa-apa juga. Nah, masul khuffain wadah kita baru kada dipakai Bang, karena ada mungkin juga itu. Jadi khuf itu yang paling nyaman memang kayak kaos batis. Jadi kayak ini nah, masul ala khuffain ini bila yang dingin bener Bang. Wadah kita kayaknya kada, wadah kita sedingin apa yang koler bener budo, kada budo. Wadah kita nih lah hujan harinya dingin, paling dingin benar 16-13 Celcius kan. Itu batis di basuh tuh mau rocot kayak itu ya. Kada ada yang sampai bako, kada ada. 16 tuh nah. Nah, kalau yang di Arab itu dinginnya dasar luar biasa dinginnya. Jadi kayak ini yang masul khuffain itu nah caranya. Basuh bodoh kayak biasa. Tuntung, lalu khufnya dipasang. Khuf ini dipasang. Misalnya takantut nih. Bodoh kayak biasa. Nah, bodoh kayak biasa. Lalu untuk batis kada perlu dibasuh lagi. Karena makanya khuf diapai? Disapu kepala. Di atasnya ini batis. Nah, disapu kayak ini. Nah, kayak itu aja. Kanan, kiri. Nah, kayak itu aja. Jadi batis ini kada basah. Khuf aja kan. Nah, ini ya kada berpaculan. Sepatu kan berpaculan lagi. Ini yang bila dingin benar. Wadah kita kayaknya mau berpaculan apa kayak itu. Jadi khufnya itu dasar khufnya itu nalah ada syaratnya. Wa ayyakuna qawiyan yumkinu mutaba'atal masyi bihi lil hajah. Kuat barangnya tuh kuat, kawa dipakai gasan berjalan. Amun stumat dibawa jalan rabit lain. Lalu lagi wa ayyakuna mani'an linufuzil ma. Bisa mencegah air. Berarti amun kada kulit, apalagi plastik. Pokoknya banyak ada tembus. Nah, dan suci. Nah, itu masul khuffain. Dan yang terakhir nih pas Isa dah. Rukun wudu terakhir adalah at-tartib wad'u kulli syai'in fi martabatihi. Rukun terakhir adalah tertib muha, tangan, kepala, hanyar, batis. Wal makna an-sadisa min furudil wudu'i at-tartib
bian yuqaddima an-niyata muqaranatan li ghasli awwali juz'in minal wajhi, niat sekaligus membasuh wajah, summa yaghsilul yadain membasuh dua tangan, summa yamsahu ar-ra'sa menyapu kepala, summa yaghsilur rijlain menyapu membasuh dua kaki. Falau khalafa hadzal tartib lam yasihha wudu. Kalaunya tidak mengumpati ini maka wudunya kada sah bedulu batis. Walau qatasa fi ma'in walau qalilan nawiyan sahha wudu'uhu wa in lam yamqus zamanan yasau tartib al haqiqi iktifan min takdir. Nah, intinya adalah ininya sesuai muha dibasuh sesuai ketentuan dari sini sampai sini. Lalu tinggal ini sampai tinggal ini. Bulu-bulunya wajib dibasuh bila kada tabal. Tapi bilanya tabal asal misalnya janggut sampai sini nah misalkan bulu di tangan bang ya juga. Nah tangan berarti sampai di atas siku. Kepala ini yang wajib. Nah sebagiannya. Kalau yang keseluruhan itu hukumnya sunat dalam mazhab Syafi'i. Batis tadi sampai mata kaki. Dan yang penghalang kulit itu di apa ngarannya nih dihilangkan. Makanya orang besemer loh, besemer itu sebujurnya masalahnya itu lain warnanya. Sebujurnya secara hukum besemer warnanya hijau abang, sebujurnya itu ada masalah warnanya. Yang masalah itu adalah zatnya itu menutupi kulit kepala. Nah, kulit kepala. Jadi kulit kepala tertutup, jadi mandi wajib kada masuk banyu. Itu. Mengasal warna kada apa-apa. Kayak kada apa-apa itu. Yang kada boleh itu adalah mewarnai warna hirang. Itu kan kada boleh. Cuma kira-kira lamun ke masjid rambut abang hijau udah gitu. Cuma maksudnya secara masalahnya yang cat rambut kita hari ini itu ya melapisi. Amun pacar bang, pacar tuh lain. Pacar tuh kada apa-apa. Tapi ini yang zat rencak nang warna rambut tuh zatnya itu melapisi. Jadi itu yang mulah apa ngarannya nih? Ibadah atau wudu atau mandi wajib jadi kada sah. Insyaallah enak sunat. Iya. Apa? Masalah wudu tadi. Iya. Kita luka anggota wudu nih. Keluar darah. Iya. Ini berwudu dulu kah, bungkus dulu? Salah punya wudunya.